Laibuma TV naitongnai khapangni takhuk tai bukhuk song, chwng tini SK Para bisio, SK Para para phai sokpaijak. Chini takhuk okra khoroksa sak hamyani bagwi chwng nainani bagwi borok chwngno tini ringkha, phai chwng tirik tirik khai bini sak hamyarok chwng thangwi nainai, bo kisa kok sanani chwng chai tongo. Nang bisana tongnai, asa thangwi. Norok nugwi mankha na, tini chini yong khoroksa bisina o kwlaijak, 2 bosor kajak hinwi chwng khnao. Phaidi chwng twrwk twrwk khe bini khuktwi khnalainai, bini tamo bemar rok manjakha, bwswk rok bosor. Yong nwng tamo bemar manjagwi bisina o kwlaikha? Ani abo kono bemar bo romjakya. Hingke doctor o thangmale doctor rok tamo hinwi sa? Doctor rok bo kono hinwi saya, bemar hinwi bo saya. Doctor o thangmani sak hamno thangtini kuno bemar rok tongo hinwi bo doctor rok saya, omo bai bini sak sori hamya 2 bosor kai bisina o kwlaijak. Hari chwng bini nukhungni borok bai chwng kisa kok sanani chai tongnai. Omo yakung bo, yasu jora tei re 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 omo khakla bo, jemon bol hai khe sung khe samani tai sana hamya, abo mai chai maya, hwnkhe abo ahai wngkha hwnkhe, aswkno. Khe mai rok chai maya na? Ehe. Yong rok kisa. Mai bo chai maya. Chwng chini yong no chwng nukha, belai kheno sak hamya, bisina o kwlaijak. Hwnkhe bini tamo rok rugi rok manjakha, haikhe ba tamo bemar rok manjakha kisa. Kono bo, bo khoroksa kwlai ha, bwsa sakur sakur puja twi khe romo khe sao khe tongjago. Aphuru jang jang kwlai ha masa. Nogo kisa misa rang kisa misa tongjak kha ba. O puisa khe kan mwtai rwdi, atai rwdi. Masa ni bwsa kha, hwnkhe da kwcham da rang puisa kwrwi khe thang manliya, manliya. Kwlai ma tongjak khna ba. Tangni bo kwrwi, tini bo kwrwi hwnkhe. Charni khanai bo kwrwi hwnkhe. Hwnkhe tabuk nukhungo ajinai le sabo ajiwi nukhungo cholinai? Ani omo, ani bwsa bwrwi kaisa tongo, chwla kaisa kai, si kaisa tongo, je bo bwsa chwla phiya. Je ani bwsa bwrwi kaisa khunju bo khwnaya, siya, bo bai satung sungwi phaidi kamo hinwi hwnkhe thangya kang kai, bo mano bwsa bwsa chalogwi chai tongjago. Hwnkhe tabuk chini hasteo Tiprasa maya gwnang, kha gwnang tongo. Tiprasa rok tai lukurokno tamo kok kwchangma muchung nokno chubanani bagwi? Babu, obola ang bo, ani chwla bo hamjaya ba. Nokno nugwi thangjaka, nokno simi thangjaka. No je khati khaiwi no chuba rwkha hwnkhe, no sawi chuba rwkha hwnkhe, ani kisa bwkha santi wngnai. Ang tabuk lapsa puisa nugwi khlai, nugwi khlai, no tabuk nugwi thango, simi thango. Jotono ani tongmung chamung nugwi thango. O hamyani logi tongnai se, o hamya kaham se, hamya mango, ang bo hamya. Ang khe bo tabuk maya tei maya o sukmang nini naiwi ma tongo. Mokol muktwi khiklai ma tongo, ani chwla hamyani bagwi. Hwnkhe norok bai kwrwngnani, haikhe norok bai kok rok sanani hwnkhe nini mobile number rok tong? Mobile le tongo babu, chini mobile khaijak toro tongo. O bwsa bwtwi takhuk bukhuk no kok khaina nang mole je mwsangwi thangjak ang khe bo. Ang khe sini sanani no dang kwrwng hwnwi hino ano. Bui paiya no, ano twi jawi gutong rok khole babu. Khajani takhuk tei bukhuk song norok nai mankha na chini yongni khuktwi. Borokni, borok bai kwrwngna hwnkhe boni mobile number bai kwrwng manai, hwnkhe tai boni nukhungo belai kheno biyalo tongo, jwngjalo tongo. Nukhungo ajinai tongma se bo se thongoro kwlaijak. Hwnkhe bini nukhungni wngwi tai bini sajwk khoroksa tongo, bo somoyo kamano, somoyo maya. Omo hai kheno boni nukhung cholinai tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tini chini yong khoroksa hamya chwng nugwi mankha. Hari bono chwng je chini lukurok maya gwnang kha gwnang rok chwng kisa kisa jotono khoksa khoknwi chuba khe bini sak sori sak hamna bo chwng twlang manai chwng jotono kha khe. Omo bagwi chwng chini yong bai yongno ani laibuma tini bising tani sak bai thangni wngwi ang je pharimani 100 taka ang bono kisa chubai twlangnai. Yong hwnkhe bini bumung kisa sa. Nini. Haino phimani tamo kok rilang? Bo khe tamo khainai, rang puisa kisa misa tamo khainai. Chwng chini yongni twi khna nai mankha. O amchaini neta tei MLA hwnwi rok khoksa khoknwi chubakha, hai phano sak ham nogo twlangnani belai kheno rang kwbang nango. Oboni bagwi joto chini Tripura joto lukurokno koinai bo nukhungni wngwi tei chini channel ni bisingtwi khoksa khoknwi chubawi bini sak sorino nairwmani bagwi. kwrwi bongni account number tongo, norok chubana muchung khe norok chubai manai, chini chwng video ni screen o chwng ri rinai, o bisingtwi norok chubadi. Hwnkhe tai contact khainani bagwi bongni phone number chwng chini screen o rinai.